Раз в год здесь, в живописном уголке Крымского предгорья, собираются уроженцы сел Озенбаш и Стиля и их потомки. С первых лет после возвращения каждый год здесь проходит праздник воссоединения озенбашцев. Bugün biz nevbetteki köydeşler köçürüvi ötkeremiz mında. Bu yılda bir kere avgustnı ekinci cumaertesi künü. Bu adet çoqtan peyda oldı. Doqsanıncı senesi bir birinci sefer mında umumqırım dervizası olıp keçken edi. Aynı mına bu yerde. O vaqıtte pek çoq adam toplanğan edi anda, 50, 60 biñ dep ayta ediler. Ondan soñ endi cemaat adet kibi bu yerde toplaşıp başladı. Biz er yılı mında toplaşamız, çünki bu anamnıñ, babamnıñ doğğan yeri. Biz olarnı añamız, dualar oquymız, ağlaymız, çünki bu bizim tarihımız. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Köydeşler körüşüvi – это возможность не только увидеть родные места, но и поговорить с теми, кто застал их до депортации, до того, как опустели дома и поросли сорняками сады крымских татар. Старики делятся крупицами детских воспоминаний, горькими и радостными. Özenbaşta yıqılğan üylerni hatırlayım. İçinden qoqla qıdıra edim. Yaqtılar köyümizni da, eştiler köyümizni da, bir çöçük qolumızda qalmağan soñ, onıñ taşları arasından qoqla qıdıra edim. O vaqıt avle vaqtım. Ne yapayıq? O qoqlanı da qaldırdıq, episini de qaldırdıq, filan yerge kettik. Ne hatırlayım, ne ana, babamı Trud armiya alıp kettiler, artından yeşil urbanen anavı baba degen söz, men şimdi 85 yaşındam, bir baba degen söz içimden çıqmadı, tolko znayu, çto on armiya ketken, artından yeşilnen. Babam bir közü zayıf edi, men bulardan çaslımın, cenkke almadılar. Küçük Özenbaştan Tatar Osmanğa poştacı edi, poşta taşıy edi. Poştacı qatnap işte, anda anam körgen, begengen, evlendiler. Men endi eki köyniñ balası sayılam. Men doğdım bu topraqta, Özenbaşta. Özenbaşnı, bilesiñ, canımnen sevem, çünki onı ana-babam, qartanalarım maña öyle aşladılar. Biz ne aş aşay edik Özenbaşnı añmayıp, ne bir musafirlik ola edi, ne de bir kimseye barsañ, Qırımın er kes özüniñ köyün añıp, hatırlap, onı istey edi körmege. Bugünki körüşüv dayın, körüşüv, bugün öyle qanatlandım, o qadar memnünim, meni köydeşlerim, ana Vatanın, bu köyni unutmağan, bugün mıtlaq çoq toplandıq, ondan pek memnünim, bu bir büyükten-büyük bir bayram dayın bugün. Qızlar, oğlanlar oyun oynaylar, Ne güzel öyle bayram yapalar. Türkü yañğıray, küyku şaqılday, Açıla göñül, ava şeñ çalay. Озенбаш издавна славился множеством талантливых людей, и каждая встреча односельчан – это настоящий концерт крымско-татарской музыки. И ни один такой концерт не обходится без знаменитой песни о красоте местных девушек «Озенбаш Кызлары». А украшением встречи стало выступление известного композитора и певицы Зуре Кадыевой, чьи корни тоже тянутся отсюда, из Озенбаша. Bugün pek meraqlı kün, pek quvançlı kün, çünki biz epimiz, özenbaşlar, öz köyümizde, dedelerimizniñ, ana-babalarımıznıñ köyünde toplaştıq. Bütün körmegen soy-soplarnen körüştik, körüşmegen yaqında insanlarnen körüştik. Çoqçaraq böyle quvançlı künler olsun bizim halqımızğa. Ve çoqçaraq öz köylerimizde körüşmekle qısmetler olsun. Ve inşalla kimse bizni Vetanımızdan ayırmasın. На протяжении многих лет встреча односельчан в Озенбаше – одна из самых многочисленных на полуострове. Старый Озенбаш остается жить в этих людях, сильных и жизнерадостных, шутливых и серьезных.